karakter sem að er, mátti segja, væri bóndi. Þetta er maður sem að hefur, já, ef hann væri bóndi þá var hann eflaust hrossaræktandi og í stórum stíl, því að þetta er maður sem að á mjög auðvelt með verk og sérstaklega verk sem að reyna á líkamann. Þannig að hann þarf svolítið að takast á líkamlegum nótum við vinnu. Hann hefur átt hesta. Já, það er mjög gott og því að hann hefur nefnilega lífstölu sem er fjórir. Og fjórir stendur fyrir stöðuleika, fyrir áræðni, trygglyndi, stendur fyrir að standa við loforðin sín. Þetta er maður sem að getur verið mjög íhaldsamur á vissu leiti. Hann hefur þannig kraft að fari þau verk sem hann lofar og hann stendur við þau. Hann má segja kannski að hann hafi svona svipaðar eiginleika og Davíð Oddsson, að svona viss þrjóska sem getur verið í honum. Já, en fæðingardagurinn sem er 9. og hann er metnaðarfullur þar að leiðandi. 9. júní. 9. júní. Já. Svo náttúrulega tvíburinn í honum er náttúrulega eins og tvíburar eru. Það er kannski alltaf að taka mark á þeim, þeir hlaupa úr einu í annað. En það má segja það að Þórsari er kannski ekki þannig karakter. Hann þarf að sýna stöðuleika og hann er með gríðarlega sterkan leiðtoga í sér. Aha. Gríðarlega sterkan leiðtoga út úr nafninu hans og hann hefur þessa mannúðar eiginleika. Þórsari. Já, Þórsari. Ég fann ekki að það væri neitt annað nafn með honum en bara ja. Þetta. Ja. Þórsari stendur fyrir, já, má segja kannski trúboðinn. Sko trygglyndið hans er líka góður eiginleiki sem hann hefur. Gríðarlega gott trygglyndi. Ja. Og það er það sem einkenni fjarkana svolítið mikið, það er þessi trygglynda eiginleika. Ef þú bindist honum sem vinur, þá verður hann vinur manns alveg til æviloka, sko. Og það er alltaf hægt að treysta á hans loforð eða hans handaband. Ég held að hann sé kannski eini maðurinn kannski innan þessa yndislega hús hérna á Austurvellinum sem að er hægt að taka í hendina og segja, já, ég treysti þér, við skulum bara handsala þetta. Góður. Ég segi takk, takk fyrir þessa lýsingu á Þórsari. Takk sem leiðis. Okkar maður vann á sínum tíma sem hagfræðingur hjá Seðlabanka Íslands og hjá Sameinuðu þjóðunum í New York. Hann er líka sérfræðingur efnahags- og þróunarstofnunar Evrópu í París. Við erum hérna náttúrulega sem boðflennur í fínimannaklúbbi við í hreyfingunni og það fer mjög mikið í taugarnar á mörgum á þinginu að þeim þykir að svo að við sýnum því ekki til hlýðilega virðingu. En það er alveg alrangt og ég held að svona miða við sko það sem að ég hef upplifað hér á þinginu þá eru nú kannski fáir hérna sem að virða það meira heldur en einmitt við í hreyfingunni vegna þess að við þorum að benda á gallana sem að eru við það og komum með tillögur á úrbótum á þeim. Þór var einn þeirra þúsunda sem stóð á Austurvelli á sínum tíma og tók þátt í hinni svokölluðu búsáhaldabyltingu og það var í raun þessi bylting sem fleytti honum inn á þing. Grasrótar hreyfing, þungur niður, hjartsláttur heillrar þjóðar. En hverjar eru kröfurnar? Það er kjarninn í því sem við erum náttúrulega berjast fyrir. Það er sko aukið vægi þjóðarinnar þegar það kemur að mikilvægum málum. Það er að segja að tiltölulega lítill hluti geti krafist þjóðaratkvæðagreiðslu hvaða mál sem er. Farið ekki langt. Við höldum áfram einstakri sögu einstakan mann eftir andartak. Komiði sæl og blessuð. Heima á Álftanesi, í fallegu húsi við hafið, heima hjá Þórsari, er komið að helvítis Icesave samningunum, þeim landsins forna fjanda. Já, það var náttúrulega allatíð markmið okkar í hreyfingunni og borgarhreyfingunni og við erum eini flokkur sem er með Icesave í stefnuskránni að það ætti ekki að velta einkaskuldum yfir almenning í landinu. Bara alls ekki í prinsipinu, það verið fráleitt. Við sendum okkar innlegginn í þessa samninganefnd á þá veru að Bretar og Hollendingar getu fengið það sem að kæmi úr þrotabúinu. Ef það stæði eitthvað út af þegar upp var í staðið að þrotabúið dygði ekki til, þá ætti að skipta því jafnt á milli Breta og Hollendinga og Íslendinga. Það væri sanngjörn niðurstaða. Og ég held eins og þegar að búið er að áhættu greina þennan samning niður í kjölin eins og búið er að gera núna, þá kemur náttúrulega ljós að við
mjög vægar breytingar á efnisatriðum samningsins, það er að segja 10% minni endurheimtur úr þrotabúinu, örlitla töf á útgreiðslum úr þrotabúinu sem er mjög líklegt að gerist vegna allra þeirra dómsmála sem eru í gangi, örlítið flökt á gengi krónunar, þá er þessi skuld komin upp í 233 milljarða áður en að menn vita af. Og þessi skuld sem nú er hvað, 50 menn? Já, 47 gefa menn sér við bestu aðstæður. Að, hvað segir þú, 47 milljörðum í? Í 233. Sem það getur auðvitað farið. Já, og margir segja að þetta mun ekki gerast og svo kemur einhvers konar álitsgerð frá Seðlabankanum. En ef að maður les hana vandlega, þá kemur í ljós að Seðlabankin staðhæfir að gengi krónunar muni vera þannig næstu 5 árin að krónan verði stöðugasti gjaldmiðill í heimi. Og það er náttúrulega bara fráleitt að sko ímynda sér að það geti gerst. Að ég tala nú ekki um þegar að verið er að fara að aflétta hér gjaldeyrishöftum sko á þessu ári. Þannig að við erum að taka mikla sjensa með því að samþykkja þennan samning. Við erum að taka mjög mikla sjensa vegna þess að líka það er ríkisábyrgð á þessu og það einfaldlega þýðir að þetta fer beint í skattahækkanir og almenningur þolir þetta ekki og þjóðarbúið þolir ekki þetta álag. Hvað leggur þú til? Ég hef lagt til og við höfum lagt til í hreyfingunni að úr því að þetta markmið okkar náðist ekki að deila þessu til jafns með Bretum og Hollendingum að þá erðu fjármálafyrirtækin á Íslandi látin greiða þetta. Það innleiðir ákveðna hugmyndafræði að fyrirtæki í sama geira veiti þá hvert öðru aðhald í framtíðinni ef að þau standa frammi fyrir því að þurfa að standa skil sameiginlega á ykkur og svona sem að gerist eins og gerðist með Icesave og bankakerfið. Það má setja þetta inn í nýju löggjöfinu tryggingainnstæður sem verið er að fjalla á Alþingi þannig að greiðslur í tryggingainnstæðu sjóð sem er sam tryggingasjóður fjármálafyrirtækja verði notaður til að greiða Icesave skuldina.